Tsawra ai nu wa ni, yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai. Hkristu hkrung rawt ai chyoi pra ban sa laban nhtoi rai u ga, ngu nna, anhte a matu gawng malai hkungga tai ya let, si hkam ya, anhte a matu yubak hka yawng hpe wa kau ya nna, si du hpe madang dip let e, anhte hpe htani htana asak a hkrun lam hta e lakawn nawn nawn ya nga ai, Hkristu Yesu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram mayu nngai re. Tsawra ai nu wa ni e, lai wa sai bat hta anhte naw dum nga na ga ai, hkam kaja ai nawku hpung ngu ai lam hta e, anhte kaning re myit jasat hte anhte nga ra ga ta? Anhte lam manga hku na lai wa sai bat hta e nawku daw jau lai wa saga ai re ai, dai ten hta mungga n-gun la wa saga ai. Hkam kaja ai nawku hpung langai a lam hpe anhte myit dat yu shaloi, dai bat hta anhte tsun ai hpe naw dum nga na re. IKBC ngu gaw shawa hpawng hkan e ga n shaga hkawm na re. Rai timung, IKBC kata hta shang lawm taw nga ai nang ngai anhte gaw, IKBC ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung hpe gawng malai tai let e, mungkan de pru sa na re, ninghtoi tai na re. Dai rai majaw, anhte hkum ngau shagu a na makam hta e, Karai Kasang a mungga hta gade daram npawt tawn da ra lam, gade daram anhte shakawn kungdawn ging ai lam, Karai Kasang hte n htum n mai mat ai hta, anhte galoi mung ap nawng daw jau lam hpe n sin, ap nawng daw jau wa lam hta e, kyin kadut wa ai lam ni hpe e, anhte akyu hpyi mahkri shawn ai hku na, Karai Kasang hte anhte gara hku mahkri shawn na, htingbu htingpyen makau grup yin na matu anhte akyu hpyi myit dum ai hte gara hku matut mahkai na ga law. Dai hta grau nna, anhte gara hku rai na Hkristu a na matu, anhte n hkyi n tsang nawng na lam hpe e, hkam kaja ai nawku hpung hta e, shang lawm ging ai kashu kasha ni a lam hpe e, anhte n-gun la lai wa saga ai re. Ndai bat hta gaw, rai sa, dai nawku hpung kata hta anhte shang lawm nga ahkying aten hta e, mungkan a na maru wa anhte hta e n hkrum mat sai re ni? Hkrum katup wa ai maru ni a lapran hta e, anhte a makam hpe gara hku rai na, ngang ngang hkang hkang rai na, anhte shakut na rai ga law. Hkristu Yesu anhte hpe hkye hkrang la ai lam a chyeju wunli hpe jaw ya nga aten hta e, anhte hte rau nga na ngu ai ga sadi hta e, anhte hpe kaning re ningja atsam marai hpe jaw ai re ta? Dai ni lam mali hte na anhte kalang bai hkaja na matu hkyen lajang kata re ai. Chyum laika langai hpe shawng hti mayu nngai. Anhte program kaw mung anhte ka da chyalu rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 16 kaji 18 rai nga ai. Bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung a ntsa e, nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 16, daw kaji 18 kaw na chyum daw re ai. Rai timung, dai chyum daw hpe anhte gaja wa hti ging ai gaw, Mahte a laika daw kaba 16, daw kaji 13 kaw na anhte hti mau wa ging ai re. Dai re, dai mabyin hta e loi galu taw re ai majaw, ngai dai hpe jaw lap mi n hti sa re. Rai timung, mabyin gaw hpa baw ta nga yang, lani mi na nhtoi hta e, Madu Yesu Hkristu ni gaw Caesarea Philippi mare, Philippi mare hta e du ai aten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe shaga la, sasana hkrun lam hta mung Galile mungdaw, anhte Yuda mungdaw hkan e shi sasana galaw lai wa lam ni nga mang sai. Yang gaw, Galile hte e ndai Yuda mungdaw ni hpe gaw Madu Yesu Hkristu gaw wa wa sa sa galaw nga aten rai nga. Ya ndai mung Galile mungdaw makau grup yin kaw rai nga. Ndai Caesarea Philippi mare kaw du ai ahkying aten hta Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe san ai. E, nanhte ni e, shawa masha ni gaw ngai hpe kaning wa nga nga ma ta ngu hpe mung, she naw she tsun yu rit law. Lala anhte magam gun ni i dai hpe sadi ra. Tinang gaw galaw gaw gai galaw nga sa, hpang de hkan nang ai ni gaw mye ngun rai taw gaw, dai n mai. Dai rai majaw, ai masha ni kaning nga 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 ta, i lala anhte bai nhtang yu ra, ga hpe madat ra, i masa hpe maram ra. Madu Yesu Hkristu gaw ya ndai anhte hpe sasana galaw ladat hta mung, anhte hpe dai shadum taw nga rai nga. Dai ten hta, sape ni gaw hta e, dai masha kasha rai nga ai hpe, masha ni kadai wa rai nga ta ngu na san ai shade ten hta, kaning nga ta, nkau mi gaw baptisma sara Yawhan re, nga na tsun ma ai. Kaga nkau mi gaw Elia re da. Bai kaga nkau mi gaw Yeremia shing n rai myihtoi langai ngai rai na re, nga na tsun ai da. Bai shi gaw hpa tsun na ta nga, nanhte mahtang ngai hpe kaning ngu shadu nga myit ta? Dai ten hta e, atwin si gaw gai nga jang, i Petru, Yawhan hte, ndai Yaku ni kaw na, na gaw Petru gaw, n-gup ma loi lawan sam ai law, ngai zawn zawn re masha rai na masa nga ai. Shi gaw kaning nga tsun na ta nga yang, Simun Petru htan nna, nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a kasha rai nga ai, nga na shi hpe hkai dat ai re ai. Ya na gaw tsun ai hta e, Simun Petru e, Simun Petru gaw dai hku na htai ai da. Simun ngu ai Petru htai ai ga re. Nang gaw Karai Kasang a kasha rai nga ai, Hkristu ngu ai, ahkrung nga ai Karai Kasang a kasha nang rai nga ndai. Tsawra ai nu wa ni, ya na gaw e Petru shing nga htai dat ai hte, Madu Yesu Hkristu gaw kaning nga tsun na ta nga yang, Yesu gaw, Bara Yona Simun e, nang a lu ndai, ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai, sumsing lamu e nga ai nye a Wa gaw dai hpe madun dan ai rai nga ai. Petru hpe shi htai dat ai ten hta e, ya na gaw tsun ai, Bara Yona, Simun e, nga na tsun. Ya na gaw Simun lahkawng lawm ai, madu Yesu Hkristu na special lahkawng gaw e, Simun lahkawng lawm ai hta e, langai mi gaw, Hkana mare kaw na, Hkananite masha Simun, sorry, Hkananite masha Simun, Hkana masha Simun ya. Langai mi gaw ya nang gaw e, Bara ngu ai lam gaw, ndai hta e, kasha ngu ai lam rai nga, Yona a kasha Simun e, shi garan dat e, Hkanan masha Simun hte e, nang gaw e, Yona a kasha Simun ngu ndai lahkawng hpe garan gaw e. Distinction rai nga ndai gaw e. Kaga ni hte n bung taw nga ai ngu hta yu, ya nang gaw Simun, grai manu ai hte htai dat ai hte, kawa du hkra arawng hpe sa lu taw nga i. Bara Yona gaw, Yona a kasha Simun ngu ga, nang a lu ndai, ndai lam hpe, nang hpe e, kaga ni tsun ahpyawp ai majaw, nang chye la n re ai. Rai timung, sumsing lamu kaw na nye Wa na Wenyi hte nang chye she rai nga ai, nga na shi hpe htai. Dai mahtai hpe e, anhte yu wa re, ahkying aten hta e. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte san ging ai ga san langai. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hte shaka tawn na ga, shaka lusha poi de anhte shang nga ahkying aten hta e, nu wa ni, anhte san la ga. Madu Yesu Hkristu hpe anhte gara hku hkap la a ta? Ya nang gaw e, Petru gaw, Simun Petru gaw, Madu Yesu Hkristu hpe nang gaw Hkristu rai nga ai. Ngai nang gaw law law lang tsun sai, Hkristu, Hkristu ngu ai ndai hpe e, anhte a na n-tyen gaw n noi ga, myit masin hta hkam la nna, anhte dai Madu a hpang e hkan nang hkan sa ga. Hpa majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu e ngu na tsun dat ai ga shagu hta Hkristu ngu ai lachyum gaw, nye a Madu re ai, hkawhkam hkaw seng ngai hpe up bau sin nga ai wa arawng aya re ai. Meshiya ngu ai ga gaw Hebre ga re, Christos ngu ai gaw Greek ga re, Christ ngu ai gaw English ga re, dai ni anhte Wunpawng ga gaw Hkristu. Shi a lachyum gaw hpa baw ta ai, namman jaw hkam ai. Namman jaw gaw hpan masum sha nga, Israela amyu sha ni hta. Karai Kasang a shatsam ai hte na hkawhkam hkaw seng ni hpe aya dang ai aten hta e. Shing n rai hkinjawng agyi, shing n rai myihtoi aya dang ai aten hta e, ya ndai myihtoi hku na hkam la ahkying aten hta, ndai hpe namman jaw nga ma, Israela amyu sha. Manu mana ahkyak ai shara hpe e, anhte a Madu Yesu Hkristu ngu na tsun dat ai aten shagu hta dum ra lam langai gaw, Hkristu e ngu na tsun dat ai aten gaw, ngai hpe Madu nga ai hkawhkam hkaw seng e. Ya na gaw Petru htai dat ai, nang gaw Hkristu rai nga, ahkrung nga Karai Kasang a kasha Hkristu re ai. Madu re ai, the anointed one. Ya na gaw Petru shi chye nga lam gaw, Israela amyu sha ni prat tup jaw lup la dingda nga ai. Meshiya ngu ai hkawhkam aya dang hkam la na hkawhkam hkaw seng hpe a la gaw. Dai rai ya na gaw tsun ai hta e, dai lam hpe e yin la dat ai hte Madu Yesu Hkristu kaning nga ta nga. Bara Yona Simun e, Yona a kasha Simun e, nang a lu nga ndai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu a na sha ku de anhte shit shang nga ga yang, dai Hkristu rai nga ai wa hpe anhte na myit masin hta yin la nna, n-gup n-gau gaw, Madu e, nang gaw nye Madu re. Madu majing shatai sai wa gaw, Madu a na ga hpe mung anhte hkan madat ra nga ai ngu hpe e, dai ni nang ngai anhte myit dum ra re ai. Dai ten hta myit e, nang program kaw ma ka tawn da hkra re i, anhte ndai hpe e, anhte hti dat ai ten hta e, ngai nang hpe ngai tsun made ga, nang Petru rai nga ndai da. Ya nang gaw Petru rai nga ndai ngu ai ga si ndai hpe lang dat ai shaloi, Greek ga, ya nang Greek hku na ka da rai nga. Ya nang gaw Madu Yesu Hkristu lang dat ai ga gaw, Petros ngu ai ga hpe mahtang shi lang. Petros ngu gaw, ndai gaw nlung tawng kaji langai mi rai nga. Nang gaw jak ai, i, ga shawng, anhte construction rung rai gaw, nlung ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga. Dinghku di na dai ntsa gaw e, Petru a ntsa gaw gaw de na hpe tsun ai n re. Hkristu a ntsa gaw gaw de na nlung re. Hkristu ngu ai lunghkrung ntsa gaw gaw de na nlung re. Nang Petru rai nga ndai. Petru rai nga ai hte, ndai lunghkrung a ntsa e nye a hpung hpe ngai gaw de na re ai. Ndai lunghkrung, gara lunghkrung hpe tsun taw ta? Madu Yesu ngu ai lunghkrung ntsa gaw mi tsun ai, Petros a, Petros ngu ai nlung tawng hte e, Petra nga gaw lunghkrung hpe tsun ai. Petra nga e, dai gaw lunghkrung, grin nga ai, nga ai, dai foundation gaw kadai ta? Madu Yesu Hkristu htaw. Mahte a laika daw kaba 7 kaw shi tsun sai gaw, Ndai nye a ga na la nna hkan nang ai wa gaw, lunghkrung ntsa e tinang a nta hpe gap da ai hpaji rawng ai, dai lunghkrung nga hpe Petra ngu ai ga hpe law. Nang Petru rai nga ngu, Petros, nlung taw ndai hte ta. Petra ngu lunghkrung kaba rai nga, ngai Yesu a ntsa e, kadai a hpung rai, nye a hpung, Yesu a hpung hpe de na re ai. Dai yang, mani na ba hta anhte hkam kaja ai nawku hpung ngu ai hpe anhte sa wa ahkying aten hta e, dai ni nang ngai anhte shang lawm taw nga ai ni a na singawm sa lam hta e, Madu hpe anhte Hkristu re ai ngu na yin la dat ai a marang e, Madu Yesu Hkristu gaw nang Petros rai nga ai, nang nlung tawng rai nga ngu hta e, shi a na nawku hpung hpe dinghta mungkan ga ntsa hta ngang ai grin ai hku na gawde wa aten hta e, ngang kang dit ai material e, ndai nlung hku na anhte n sa ging ai i? Shing rai ahkying aten hta Madu gaw anhte hpe kaning nga na re ta nga yang, nang a lu ndai. Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe anhte gawde, gade a amying nsang a matu n re. Hkristu Yesu a amying nsang a matu, nang gawde lam hpe e, anhte asan sha chye na ga ai. Dai rai majaw, shi na gaw tsun ai hta e, yak na gaw tsun ai hta, nye a hpung hpe ngai gawde na we ai. Sara Maw San Nawng gawde n mai lu, nang ngai anhte gawde n mai lu, kadai gawde ra? Yesu Hkristu. Nambat langai architect shi re ai, pungjan htawk ai mung shi re ai i? Nambat lahkawng hta e kadai bai rai ta nga yang, builder, gaw kap ai wa mung shi re ai. Nambat masum hta e ung na kadai rai ta, shi re ai. Dai hpe anhte dum dat e. Dai ni anhte a na singawm sa lam hta, dai ni na mungga ga baw gaw, ngang grin ai makam hte ngu ai ga baw hte e, anhte matut na sa yu ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe e, ga saw yu ai. Dai ngang grin ai makam ngu gaw hpa baw rai ta nga yang, Hkristu a na nawku hpung hpe gawde na lam hta ahkyak dik htum ai Petros, nlung hku na akyu rawng dik ai, anhte a na ap nawng ai lam rai nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, lai wa sai masum ning hta e, nu wa ni hpe ngai ga shadawn mau mwi langai mi tsun dan ga ngai dum ai, adum sha re ai, dai gaw 2013 ning grup yin hta e ngai tsun lai wa ai ga re ai. Dai hpe nu wa ni tam malap kau sai kun nga, ngai tsang ai majaw, kalang bai shadum yu ai. Kalang mi na nhtoi hta e da, laksama langai mi nga ai. Dai laksama gaw shi a na prat tup jaw tup hta, shi a na skill, ndai hte manu maka mying gumhkawng lai wa re ai da. Ding na asak u-gut gu wa re ahkying ten hta e, retirement la na ahkying ten dum gang ai ten hta e, shi grai re na sati dung kangka let galaw lai wa hta e, retirement gaw ndai shata htum jang ngai la sa na ngu na, shi na bungli madu wa hpe shi sa tsun ai ten hta e, bungli madu wa gaw hpe gaw shi hpe hpa baw tsun a ta nga yang, aga a ya chyawm ai gaw, i nang prat tup jaw lup, ndai laksama bungli hpe nang galaw wa re wa, ya na retirement aten mi she du mat wa sa hka i? Dai ten hta shi baw tsun a, rai timung nang retire rai ngu wa shi ten hta e, ngai one last i ya shata mi ram nga gaw ahkying aten hta e, nang hpe ngai one last assignment langai mi naw jaw mayu law, ngu na shi hpe tsun nna, shi hpe hpa baw tsun a ta nga yang, nang na prat hkrun lam hta e, nang na skill htum hkra hte nna, nang nta langai hpe naw, chyeju hte naw, shachyaw shangut da ya rit, ngu na, shi hpe karum hpyi ai da. Dai ten hta e, laksama dingla wa shi grai pawt mat ai e, ngai retirement la sa na ngu yang she ya, ning re ai magam bungli ndai langai wa bai sa chya pa taw sai. Ngai shi myit tawn da gaw e, sisi re na, ngut gre hkra, ndai hpe aloi ni sha galaw de na, mi hpa ning a bungli na, dawm la sa na she ngu yang wa, ya ndai assignment langai bai du shi hpe ku-un mat ai i? Dai majaw shi prat tup jaw lup hta e shi galaw lai wa skill hta nau shi n dep mat ai, shi put ngun ai i, nau n kam let sha shi galaw re ai majaw, shi dai hpe chai la bai sha galaw ngu di na he, dai nta ngut sai ngu na, dai nta zaw hpe ma, dai bungli madu wa hpe bai wa ap ai di na, shi wa ap ai ahkying aten hta e, ngaw yaw nang shangut tsun ai hte maren, ngai nta ndai hpe shangut na sai. Rai tim langai di jang gaw, shi a na moi na skill zawn gaw, n rai san ai i, shi nau put ngun de, chai la bai sha galaw tawn da, dai nta zaw hpe wa ap ai aten hta e, bungli madu wa gaw shi hpe hpa tsun a ta nga yang, dai chyeju kaba yaw, nang prat tup jaw lup nye a company hta e ning rai na, laksama kaja tai let e nang nta hpe nang shachyaw ya wa majaw, grai chyeju dum ai. Dai re ai majaw, nang hpe ngai shagrau mayu majaw, teng ang gaw, ndai nta gaw na matu ngu na ngai gap shangun ai she re wa, ngaw, ndai na na matu re yaw, ngu na zaw dai hpe shi hpe ap dat ai. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai lama anhte dai laksama shara, wa shara kaw lama rai dam ai rai yang, anhte kaning nga hkam sha sa na kun i, dai mabyin byin wa ten hta. Tsawra ai nu wa, dai ni, anhte ni hkawm sa nga ai makam hkrun lam, gade a matu anhte galaw ya taw n rai ga ai law. Gade a matu anhte galaw ya n rai ai. Dai ni nang ngai anhte a matu galaw la taw she re ai. Nang ngai anhte galaw la taw she re ai. Rai timung, kalang lang, anhte langai hkrai na singkawm sa lam hta, makam hkrun lam hta e, put ngun let she anhte hkawm sa dam ai rai yang, anhte a na sumsing 44 hte seng ai ndai nta hpe anhte gara hku galaw shachyaw nga ga ngu gaw, dai ni nang ngai anhte a lata kaw sha rai nga ai re. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e, n-gun atsam jaw mayu lam hta e, dai ni nang ngai a na nta ngu ai ndai hpe, anhte kaning re lata amu hte anhte shachyaw let nna, prat hkrun lam hpe ngang grin ai makam hte anhte hkawm sa nga ga ngu gaw, anhte myit yu hpa rai nga ai. Mungkan ga hta anhte hkawm sa nga ai hta myi nhpaw kaw tsun ai hte maren, yang e, kyin ai, amyu myu rai anhte hpe kachyap kachyap shabyin shangun ai lam ni hte anhte hkrum kadup na re ai. Dai zawn re ahkying aten hta e anhte kaning di hkawm sa na rai ga law. Roma hpung masha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 5 du hkra, kasa Pawlu a na shadum sharin ai lam hpe anhte yu wa ahkying aten hta hpa baw lam hpe tsun a ta nga yang, shingrai kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a mahku mara, Karai Kasang hte mahku mara nga saga ai. Yesu a gawp e mung ya lu la saga ai chyeju hta e anhte kamsham ai hte shang lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let, kabu gumrawng nga ga ai. Dai hta kaga, tsin-yam tsindam hta e mung nanhte kabu gumrawng nga ga ai. Anhte kabu gumrawng nga ga ai. Tsin-yam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw kaya kahpa jahkrum ya ai n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da ai Chyoi pra ai Wenyi e Karai Kasang a tsawra myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Ndai Chyum daw hpe anhte hti wa ahkying aten hta e, dai ni nang ngai anhte na makam masham a lam hpe e kasa Pawlu hku na Roma mare daju kaw nga taw nga ni, shi shadum taw nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu a hta kamsham ai gaw faith, ndai hpe e anhte gara hku hkrang shapraw ga ta? Faith gaw hta ya nang gaw character hpe tsun nga i, anhte a na arawn alai hpe e Madu Yesu Hkristu nang gaw shadum yang, kalala reputation ngu ai hpe e shinggyim masha ni grai yu ai i, masha man hta myi man pa lu ai. Rai timung, ahkyak dik htum gaw Karai Kasang a man hta e anhte hkrang shalang ai sak hkrung hkawm sa lam a character, arawn alai, ndai gaw Karai Kasang a man hta anhte hpe myi man pa shangun ai lam hpe shabyin nga ai ngu ai lam hpe anhte myit dum ra na re ai. Dai majaw ya nang gaw tsun na hte maren, dai ni nang ngai anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw Petros, nang anhte, nang ndai zawn re htingnu a na matu, Karai Kasang a na nawku hpung a matu nta rai nga a, ndai nlung re, anhte hpe gara hku shakawn shagrau na hkrum, anhte a na makam hpe dai ni nang ngai anhte san jep nna, grai na ahkyak ai. Dai majaw dai Roma hpung masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 1 hpe anhte yu wa dan hta, nambat 1 gaw kasa Pawlu summarize wa i, atsawm sha anit chawk tawn da rai nga. Madu Yesu Hkristu hta anhte kamsham ai gaw nambat 1 hpa ta nga yang, kamsham ai hte Hkristu hta dinghpring lu ai ni re ai, ta, dinghpring lu ai ni. Nang gaw shi a baw tsun na ta nga yang, shingrai kamsham ai hte dinghpring lu ga ai majaw, not by your might, but by your faith, nga nga English gaw. Kamsham ai a marang e dinghpring lu ai. Dai hpe English gaw righteousness nga i. Righteousness a na maga mi de bai rai jang gaw, anhte a na amyaw amya shanut shanaw byin taw nga, n jaw nga ai unrighteousness. Ndai lam hpe shingdaw. Yesu a hkye mawai hkrang shaw la ai lam lama anhte gaw n dawm dam ai rai yang, dai ni anhte kaning re shanut shanaw, lu zaw lu mai bawa e, masha e yu yang pa naw, naw manu ai, madang gaw anhte gade ram nga. Ya nang gaw tsun ai hta e, dinghpring lu ai gaw status gaw Karai Kasang hte shinggyim masha na lapran na ra ahkyak ai lam rai nga. Rai timung, dai ra ahkyak ai lam de hpe anhte atsam hte n re ai. Shaprai kau ya lu ai. Hpa baw de wa bung nga ta nga yang, tara hkwin gaw i, anhte du wa ten hta e, anhte tara rung gaw anhte du wa ahkying ten hta e, tara agyi wa gaw ndai wa lagu ga gaw rai nga. Rai timung, lam amyu myu a majaw yawng hkra background ni hpe check wa ten hta, oh, shi shing re majaw she rai nga. Dai majaw, dai ni kaw na gaw လွတ်ငြိမ်းချမ်းသာခွင့် pe se nga jang, dai wa ngut na dai sha re. Ya dai majaw, anhte Hkristan ni hkam la mi, dai ni nang ngai anhte lu ai dinghpring ai chyeju, tara agyi ngu ai Madu Yesu a marang e anhte htingrai htingrat ai hkrum nna, anhte shaprai kau hkrum ai. Di a malai dai ni kaw na nang mara hpa n kap sai yawng ngu hpe e, anhte hpe e tsun masat hkrum. Dai tsun masat hkrum ai lam hta e, anhte myit dum ga, kasa Pawlu dai hpe tsun taw rai nga. Shing rai kamsham ai hte ngu gaw, kadai hpe kam ai? Mara shaprai kau ya lu ai Karai Kasang hpe kam. Kadai hpe kam ai? Mara shaprai kau ya hta sha n-ga, anhte hpe kasha pa naw yin la kau ai. Ndai wa nye kasha she rai sai. Nang hpe ngai mara dat ya hpa ba n re ai. Dai ni dan na kaw na nang nye nta masha rai sai. Dai yin na Karai Kasang, anhte kamsham lu ai. Dai kamsham ai hte dinghpring lu ai re. Dai ni anhte sha na rai nga ai, Madu Yesu a na shana lusha poi. Dai anhte yubak hka na yawng hkra hpe shaprai kau ya ai Madu Yesu Hkristu hpe myit dum let, shaprai kau ya sha n-ga, sharawt shatsaw la, shagrau sha-a la, dinghpring ai status hpe dazik dawk ya ai Madu Yesu a man de dai ni anhte sit shang nga ga. Dai gaw, nambat langai ya na gaw, anhte ngang kang ai makamsham hpe myit dat ai ten shagu hta e, aw, ngai zawn e shanut shanaw wa hpe e, Yesu a marang e, anhte Karai Kasang a man hta dinghpring lu na matu, hkam la shangun sai she rai nga ai. Nambat langai, dai hpe kam na hkyap. Nambat lahkawng, daw kaji 1(b) daw hpe hti wa dat ga, anhte Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara ga ai. Nang wa ngai kalang tsun ga sai. Dai ni anhte Hkristan ni a na sanggawm sa lam hta e, yubak mara kaw na shalawt hkrum ai ngu gaw, သင်သွားလိုရာ သွားနိုင်ပြီ၊ သင်လုပ်ချင်တာ လုပ်လို့ရပြီ ngu ai shanglawt ahkang aya hpe anhte chye na bai na dat dat ai n re ai. Ya na gaw tsun ai, galoi rai timung, anhte hte e mahku mara nga, connection nga, ya na gaw Jinghpaw ga gaw mahku mara nga gaw, galoi ma e, kanawn mazum taw nga, ndai lam hpe anhte hpe sharin ya. Anhte Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara nga ga ai. Kamsham sai nga di na e, hkye hkrang la chyeju lu sai. Mahku mara lam mung galoi ma tut nawng dinggrin n nga dam ai rai yang, dai ni nang ngai anhte hta e, mungkan ga na gunglau ai lam ni bai du shang wa ten hta e, dai mahku mara let sharawt shatsau dan da sai Karai Kasang hpe malap kau nna, mungkan ga na anhte hpe e, maw lanyet hte na amyu myu gunglau taw nga ai, amyu myu rai na anhte hpe e, gai ngan rai na, ahpyawp taw nga ai lam ni hta e, anhte hpe galau na lam rai na tsang ra nga ai. Dai majaw, na gaw kasa Pawlu tsun ai hta e, re ai kamsham ai a majaw dinghpring ai, dai dinghpring ai ni Karai Kasang hte tut nawng e n daw n hka rai na mahku mara ai da. Dai gaw tsun ai hta e, kalang ta anhte direct speech n re lu. Dai majaw anhte dum ra gaw, Hkristu a marang e. Dai ni nang anhte nau akyu hpyi nga ni yawng hkra, dai gaw anhte hpe reminder ma rai nga i, anhte hpe shadum taw nga. Madu Yesu Hkristu a na marang e hkam la lu ai chyeju ni, mara raw dat hkrum ai, shalawt hkrum ai, anhte hpe shagrau shatsau lam ni, dai ni anhte hte rau nga taw nga ai. Matut na anhte ra lam ni hpe Madu e, anhte hpe shing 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 naw, chyeju hte naw lam woi la rit, chyeju naw jaw ya rit, anhte hpe hkum kabai la rit, anhte hpe naw dun la rit. Ndai lam ni mahkra hpe gade a mying ningsang gaw anhte hpyi rai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang. Dai majaw kasa Pawlu, katun hta re sentence lahkawng gaw shi dai Hkristu a marang e, Hkristu hta dai hpe law law lam shi la. Dai majaw na gaw daw kaji 1(b) daw kaw na anhte hti wa yang, anhte Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang hte mahku mara nga ga ai. Ngai dinghpring, dai gaw anhte hpe hpa baw reminder jaw ai. Ngai grai dinghpring ai lam hpe gaw gap lu sai, ngai direct speech Karai Kasang hte matut hkai, no, it's not the way like that. In order to be washing away all of your sin, anhte a na yubak mara yawng hpe shaprai na matu, nang ngai na atsam hte n dang, dai majaw kasa Pawlu nang a reminder kalang bai rai nga. Hkristu hta e she re ai, mahku mara nga ga. Nu wa ni e, anhte a atsam hte n re ai sha, Madu Yesu Hkristu hta e, anhte a Karai Kasang hte galoi mung n daw n hka ai, mahku mara lam hpe anhte galaw nga na ahkyak nga ai. Dai mahku mara nga ai ni hpe e da, promise, ga sadi naw jaw dat na, nambat masum, Hkristu hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada lu na ahkang naw jaw dat. Roma hpung sha kaw shangun ai lam, daw kaba 5, daw kaji 2(b) kaw na bai hti wa yang, hpa baw tsun ai? Yesu a gawp e mung kalang bai sa sai yaw. Daw kaji 1 kaw na 2 a lapran de Yesu a gawp e mung kalang bai sa, mi kalang mi tsun dan nung tsun. Yesu a gawp e mung ya lu la saga ai chyeju hta e, da, aga gade hkak ai mu ni. Dan yawng ai galoi ma tsun, Chyum laika perfect byin ai lam hpe, yu ya ndai gaw grai nga na yu, Jinghpaw ga mung n chye ai, Sweden masha, American tai nna, Wunpawng ginra kaw wa nga, sara kaba Ola Hanson ga byan ai lam. Aga gade kup tsup ai gaw, dai majaw Chyoi pra ai Wenyi hta n shung yang gaw, ndai magam bungli gaw byin na n tai e. Ya na gaw daw kaji 2(b) kaw na bai hti wa gaw, Yesu a gawp e mung bai rai sai. Ya lu la saga ai chyeju hta e, nang ngai anhte kamsham ai majaw lu la ai chyeju hta e, anhte kamsham ai hte shang wa lu saga ai rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada nga let kabu gumrawng nga ga ai. Nang ngai anhte kabu ai hta ban ala ye, kalang lang anhte kumhpaw kumhpa kaba hpe lu la, kasha ni kabu arawng la gumrawng, jaw ai wa hpe ban ye, "Oh, look at this, look at this," ga i ya, ndai ga na ni. Nang ngai kalang lang le, anhte gaw chyeju lu la di, chyeju hpe bai nyaw taw masha ni law nga taw re lu. A kap hpyi shut sam sa law sara e. Kau jai nang hkam na hpe galaw sing ga. Ya nang gaw e, Hkristu Yesu a hta gawp e mung, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada lu ga ai majaw, myit mada le kabu gumrawng ai. Dai rai nga, ndai chyum ga ni le, kasa Pawlu lang gaw, kabu gara nga, bai ngai tsun ai, kabu gara nga. Nambat masum hta e, Madu Yesu a marang e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe myit mada lu ai ni, we can expect, we can hope, we can trust. Chyahtum chyalai tsun ga, anhte kamsham ai, dak kring dak ang kam. Ndai chyeju hpe anhte hpe jaw da re ai. Nambat mali, kasa Pawlu n chye n re, chye ai. Mungkan na lam hpe shi atsawm sha chye ai. Dai majaw, daw kaji 3 kaw na npu de hpe anhte hti maw a yang, hpa baw tsun na ta nga yang, dai hta kaga tsinyam tsindam a marang e, myi tsun ai hkyet masum kakai hkrak taw nga yaw. Dai hkrak taw nga gaw, nambat mali kaw du mat ai hte, kalang lata mungkan ga na lam hte, dai ni na anhte na struggle hpe shi sa kayau dat, plan galaw. Theoretically n byin ai hpe tsun ai n re. Manu maka e, tatut hta hkan nang hkan sa ai. De rai n tsun shi yang, Hpilipi hpung masha ni gaw shi hpa baw tsun ga ta nga, dai hta kaga anhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, myi lam masum ngu gaw grai kaja lam hkrai re i. Mai kaja amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai, Hpilipi hpung masha ni gaw shangun ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan ga na lam hpe e anhte ra ai daw hpe hpyi la nna, ra ai daw hta pyaw let mat ai. Mayet na laksama sara wa, aka shi jahtum du hkra grai hkrak wa sai le, jahtum kaw du ai shaloi she i, aka shi nta le prat tup jaw lup na matu, makam masham dai re law, ngai nang gaw law law lang tsun ga i, hpawt ni hpra ni ndai chyingdaw langai mi a matu sha anhte myit rawt ai n re. Ya nang gaw kasa Pawlu tsun taw nga, Hpilipi hpung masha ni gaw shangun ai ga daw kaba 1 daw kaji 6 gaw, nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Dai ga si zawn nga hpe e, kasa Yawhan grau hpe tsun, si hkra maju jung nga u, shaloi hpa rai, htani htana asak de seng ai chyeju hpe anhte lu la na re. Hpawt ni hpra ni, dai hkring, anhte ndai nawku htingnu kaw na pru wa na re ai. Dai zawn e ahkying ten hta, dai ni na anhte na challenge, gara hku lai na. Mungkan ga gaw yak na re ta. Ya anhte daw jau bungli galaw yang ma naw, i kalang lang, yak ai lam ni nga ai le, aten gaw kabang i amyu myu re, mabyi masa ni anhte nga. Dai zawn e ten hta nang myi hkum taw nga. Hpa baw byin a ta nga, tsinyam tsindam hta e mung ngan anhte kabu gumrawng ga ai. Dai mung ngai tsun ai, kamsham ai ni a matu promise hta e, tsinyam tsindam n hkrum sa na ngu ai ga sadi anhte hpe n jaw tawn ta. Ngai ya hte sara ngai mi hkaw hpe ngai tsawmra ngai ku-un mayu i. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ngu gaw na galoi mung zeng zeng lam pyan 100% sahti hku na anhte nga ai. Aga, mungkan ga na tsinyam tsindam na struggle hpe gara kaw sa tawn da na re ta? Kai na anhte magam gun ni smart ra nga di na nang, manu maka heng dik ai, ngai yung gaw nang kabat wa naw i, hpung sha ni tsawra di mari ya chyawm gaw hkan rai sa taw i, la lang gaw myi yu ju na zawn re le i. Nu wa ni, kamsham ai ni tsinyam n nga sa na ngu promise n nga, rai timung, dai tsinyam tsindam ngu nga wa ten hta matu anhte hte rau lai. Dai ga, dai majaw nang gaw kasa Pawlu gaw, tsinyam tsindam a lapran hta timung, anhte kabu gumrawng na re ai. Gara hku kabu gumrawng na re ta? Dai tsinyam tsindam ngu ai hpe e mahtang shakut sharang ai hpe shabyin ra ai. Tsinyam hkrum ai ten hta nang gumhpraw nga. Tsinyam tsindam hkrum ai ten hta anhte shakut sharang ra. Ya nang gaw, English ga gaw, tsinyam tsindam ngu hpe e, anhte hpa baw hte shabung a ta nga yang, anhte a na singawm sa lam hta e, gai nga na challenge galaw taw nga lam ni hpe e, tsun taw. Dai zawn re ten hta e da, masha gaw, hpan mali hku na ndai hpe respond galaw chye ai da. Yak ai lam ni prat hkrun lam hta e hkrum wa da, nambat langai na gaw retreat da. Retreat ngu ai na lachyum gaw back up galaw gaw, dai tsinyam hpe nang n kam lai. Retreat galaw ni gaw, some run away from conflict either physically or emotionally. Retreat galaw ni. Dai zawn re ni, dai zawn re tsinyam gaw na galoi lawt. Nambat lahkawng, resent da. Other become mocking and hold complaint against God. Resent ngu ai lachyum gaw, dai hpe lai di na malai she, Karai Kasang ngai hpe ning re, tsinyam tsindam jaw nga di na hpe Karai Kasang n nga mat sai i nga i. Yoba kaw du ai tsinyam a lam ni hpe e, shi manaw manang ni gaw nang Karai Kasang hpe jaw nyet kau law nga sa tsun ai hpa le i. Bai ma le, မင်းတို့ပြောတဲ့ဘုရား amaw ahkye nga na i, anhte a makam hpe shatsa. Dai zawn re lapran hta e, ya nkau mi makam ginlut na dai ni nga gaw. Nambat masum, resign galaw ai. Some give up and give into discouragement and despondency. Give up galaw. Resign galaw ngu gaw, nawk htet mat dai i. Dai nga ai. Rai timung, ngang hkrit ai makam masham hta hkawm ai ni gaw, resolve. We can resolve by faith to follow Jesus. Ai gaw, IKBC ni hpe gaw, aram ram re mabyin hta sha gaw, retreat mung galaw shangun ai, resent mung galaw shangun mayu ai, resign mung galaw shangun mayu ai. Rai timung, anhte a na makam ngu ai dai mi tsun ai, Petros, ngang grin ai makam hte na, anhte a na manghkang lam ni hta e, anhte hkrum kadup chye, ya manghkang byin nga ngu hpe tsun ai n re yaw. Hkrum kadup chye prat a na mayak challenge ni hpe, Karai Kasang hta kamsham ai hte anhte resolve. Dai hpe nang gaw kasa Pawlu tsun ai gaw, hpa baw re ta nga yang, tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai hpe shabyin ai. Shakut sharang ai gaw myit marai ai da. Shakut sharang ai ngu hta, ya kachyi mi chyam yu, hkra di tawn da. Jinghpaw gaw malu ai ngu ndai ga hpe hkrit ra rai lu yaw, malu ai. Myen ni gaw kau yu mi kun nga kun nga tsun ma sa mai. Anhte Jinghpaw gaw ndai malu chye ai masha rai sa kaw na ngut sai yaw. O kaw mung sa malu yu, nang kaw mung sa malu yu, ngai na ga. Matsat ning ram hta bungli 10 jan htawt ai la langai nga, ndai America. Hpa mung myit. Dinghku lam kaw ngang mung anmaw ahkye, ma ni a myi man pa ntau hkra hkra na i kalang lata, lama mi rai sa nga pru mat, lama mi rai sa nga pru mat, malu ai lai i, kachyi mi yak wa sa nga. Ya dai gaw nang tsun ai, hpa baw tsun ai ta? Shakut sharang ai lam gaw myit gaw, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai hpe shabyin ya nga ai. Dai majaw, mabyin masa lam langai mi hta, anhte ngang kang ai makam masham ngu hta, ngai chyawm gaw n hkaw law, rai timung, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya nga, Hkristu a marang e, ngai lam magup hpe dang di ngu ai makam hte rai na, laga galang dat na i Wunpawng ni gaw, ngai gaw htung hkra law gat yu na law, shu lai gaw dai shaloi ai n tai na tai jang gaw bai, di. Ya na gaw tsun ai hpa baw ta nga, kasa Pawlu tsun ai gaw, tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai hpe shabyin ai. Anhte hpa baw myit mada nga ga ta? Sumsing ja mungdan na sut sali wunli ngu ai sutgan hpe anhte myit mada ga ai n re i, kasa Pawlu. Tat dai hkrun lam kaw pyi sa sai re wa, dai mi yak wa sai nga jang malu ai hku na i, anhte ni hpe gan hprawng mat, gan hprawng mat re yang gaw, anhte a na makam gaw matu n dim ai makam de gale nna, Madu Yesu Hkristu, ndai wa hte gaw n byin n byin nga de gale mat na u, shing n rai. Nang Petru rai nga nngai. Ndai lunghkrung a ntsa e, nye a nawku hpung hpe ngai gaw gap na. Matut na hti wa yang, hpa baw tsun na ta nga yang, katsan ga na sumzaw ni, katsan ga na chyinghka ni, dai hpe dam lu na n re ai. Si ai hte seng ai chyinghka anhte hpe woi yawng taw nga i? Anhte hpe dam lu na n re ai, anhte hpe madu lu na n re ai. Dai a malai hpa baw rai ta, sumsing hte seng ai chyinghka anhte a matu hpaw ya nga ai e. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni nang ngai, anhte a na asak hkawm sa lam hta e, dai ni nang ngai a na makam hpe anhte shen dinglik ai aten hta e, mi kasa Pawlu tsun lai wa sai hte maren, anhte myit dum yu ga. Langai gaw kamsham ai hte anhte dinghpring lu ai re. Dai dinghpring ai a marang e Hkristu hta mahku mara rai nga mu, ya dai ni na zawn nawku daw jau lam de anhte sa ai. Hkristu a mying ningsang hta anhte hpawng de la ai lam ni mahkra hte gaw, Karai Kasang hte mahku mara taw n re i? Anhte mai nga le, bungli ma bu taw sa rai majaw, i TV hta mi kan hpaw da, lagaw hta mi latsawn, popcorn hta mi hpawk tawn da, soda prin hta mi shadun tawn da, shingnyam mung dai hta gaw heng ai lama ma shadun, mai nga sha re. Dai ni nang e anhte a na mahku mara lam ni gaw, dai ni sha n rai nga ai. Anhte a na jahtum ngu ai, Madu n dat da ai nhtoi du hkra nna, anhte sa wa na rai nga ai. Dai lam gaw anhte a na myit mada ai lam mung rai nga ga ai. Jahtum hta e gaw, dai ni nang e anhte myit mada nga ai shara hta e chyoi pra ai wenyi hte kabu gumrawng ai sakse ni, nambat mali hta anhte rai nga ga ai. Lama mi galaw yu, anhte hkra, lama mi galaw yu, anhte hkra hti tawn da hku na rai yang gaw, dai ni gaw n-gu gaw tsun su ga gaw rai ma law nga gaw hang, anhte kre ma na rai ga ai. Shing n rai, matut nna, anhte na shawng lam na sumsawm sa lam na, hoi, dai ni gaw majoi she, ye, heng ai makam hta e, Hkristu a matu dap kring da lam hkawm ai rai nga ai. KBC USA ting hta ngai galoi mung tsun hkawm ai ga, dai langai sha nga ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang anhte a sumsawm sa lam hta jai lang hkam lu na matu gaw, anhte a na ap nawng ai lam she re ai. Manang wa na hte gaw kasha n rai wa na re ai. Manang ni rang jaw yu kaji na hpa rai na re ai. Rai timung, prat labau langai mi hpe Karai Kasang dawng kawng galai ai aten hta, masha wunawng wa hte galaw n re, langai sha re ai. Dai langai sha re wa gaw, nga nga ngai makam lu hte, Karai Kasang a matu jai lang hkam mayu wa na marang e byin ai lam sha re ai. Tsawra ai nu wa ni, myit sha anhte jahta nga ga ai. Sasana magam bungli a matu wora ra, li ra ra ai. Anhte na ga ai. Dai zawn re ahkying ten hta, sara ngai ndai daw jaw ngai lit na dat na re nga de yu, magam bungli langai byin taw sai n re i? Nu wa ni, dai ni anhte shawng lam hpe anhte jasat sa wa aten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe tsun nga ai. Bara Yona e, Bara Yona Simun e, nang a lu ndai ta? Dai ni nang ngai anhte hpe mung, marai langai hpe na hkum ngau shakawn na amying hpe chye nga Madu hpe anhte lu ga ai hte maren, dai ni Madu anhte hpe tsun shaga nga ai, anhte a mying shaga ai nsen hte na, nang a lu ndai ngu ai magam bungli hta e, Hkristu a matu anhte grau nna ninghtoi sakse hkum tai nga u ga she, Hkristu a marang e lu la dinghpring ai lam hpe anhte matut manu shadan ga, dai dinghpring ai lam hta anhte Hkristu hta mahku mara nna, Madu jaw ya ai sumsing a sali wunli hpe anhte myit mada let e, dinghta ga na kaning ngan rai yak ai lam ni hta mi rai timung, chyoi pra ai wenyi ngu ai anhte hpe n-gun ningja shajat ya nga ai Madu hte rau sha rai nna, Hkristu a na sakse kaja ni anhte tai ga. Hkristu gaw ngang grin ai makam hpe e, anhte a ntsa gaw kahtap ya nga hte maren, dai makam hte rau sha rai nna, mungkan ga na laga lam ni gaw, zaibru shap shap she rai nga ngu hpe, anhte myit dum ga.